Oh, yan na. Hello! Ay! Hello! Pau Pau! Hello. Yan, iyak na. Hello. No, Tingnan ko sipa. Uy, salita ka dali. Wa. Aw! Bakit? Hello? Gutom na, gutom na. Ano wag? Iyak. Wag, dodo na, dodo. Teka, gagawa ng dodo si Lola. Gagawa dodo si Lola. Dodo, pakita mo. Iyak ka. Dodo. Gagawa ng dodo si Lola. Kita mo higaan niya. Maganda higaan niya. Dodo. Gagawa. Oh, chupon. Ito yung chupon niya. Paborito niya, chupon. Oh. Chupon, oh. Chupon, paborito. Oh, yan. Chupon siya. Oh. Oo daw. Oh, hawak mo, hold mo. 2 hands. Hold 2 hands. Oh, yan. Chupon. Pakita mo kay mama tsaka papa. Butot. Oh, yan, oh. Oh, yan. Chupon niya, oh. Wow, nagchupon na, oh. Ayan, oh. Chupon. Walang Gulit. laman. Nako. Ha? Walang laman. Magagalit. Aber. Oh, yan. Oh. Oh, yan na. Kita Aw. mo. Ano yun? Hello? Dodo. Naaway. Narinig nila. Mama, nagsusumbong sa mama niya. Teka, gagawa ng dodo. Ano, namumula na. Sabi naman nila, huwag mo pa Matagal yan. Matagal. Ayan na. Ba't sabi niya, hindi makukunin? Magtimpla ka muna. Kawawa naman. Uy. Di ba bawal yan? Oh. Bawal, gugutom na siya eh. Oh. Wala naman laman eh. Dami, oh. Ayan na. Sige na, yan na. Oh, up na. Ayan. Takaw ka eh. Takaw eh. Oh. Buhatin mo naman. Oh, sige na, bubuhatin natin. Oh. Bubuhatin natin. Oh, dali, dodo na. Buhat na, karga na. Hawak mo na, hold mo. Hold. 2 hands. Hold na. Marunong na mag-hold yan eh. Oh, yan oh. Oh, lagay natin bibs. Yan na, karga. Oh, bib na, naka-bibs na. Dodo na siya. Oh, dodo. Buhatin mo naman. Oh, Dali. tapos na. Buhatin mo. Anahin ko kayo. Oh, dali na, tapos na. Nakatingin ka pa rin ah. Mm. Pa-upload mo agad yan ha. Pantay ni kuya mo. Baka naman di ma-upload niya. Sobrang haba. Si Pau Pa magdododo. Si Pau Pa magdododo. Si Pau Pa. Tingnan ka tingin. Pau Pa, hello. Sabi mo, hello mama. Hello papa. Ay. O sige na, dododo na tayo. Dododo na. Upload mo na ngayon, ha? Hintay na ni kuya mo. Ayan na. Ay, wawa. Papa, mama. Uwi ka na. Bibili na. Dodo. Ay, naku. Sige na. O, tama na. Bye-bye. Baka mamaya napakahaba niyan. Di mo naman ma-upload. Ayan na.